لكن سوايها راجع سوايها راح بزرس خان وحسوبة يرواسا شد عزام شتا شغل زوات الخلق أحمد وحرجو رجوجيش اللي شغل حواب شتا خوزح شبيت يوسح واش وعصلاك يشبلاك دي يلا شغالة ورجي خازقلتها شغالة يا أحمد خابز وعقار خاز أليبش رازيكز أي زراز يلا شغالة يحب لحظة Сию уже и шиз была, но Суаши так сестрам, Суашу за, может быть нет, но Раха патриота Халу, Хвартна, Рячкун Яков, Арепш, сестрам, Шка, Хамаз Заркуныз, сестрам, Качпушез. Ари Ачкун, Егу Плит, Егу Цхит, Шабашта, Цкята, Хвара Казла, Егу Хтыта. И язык Чпувата, да, Варева Джус, Иги талантливо. Ари вот Ачар уже дупем цуата радыгылан, Урат Ихаз, Маджгитапна, Ишпараха Хабызшала, Авусов Вагима, Яласаз, Ариачку Няп. Ари Япхахавата, Агыларта Истит, патриотизм Зырхава, Хаварах Рпна, Мурат, Муртаза, Бубакир Ипа, Мурат, Обу, Гизбун. Потому что Бзиву сбит от души. أواصل هذا خب يمه شو قص يحشبات حشكوا شو زراعة عايز أو يبايروا عقبته شربايا الله بزرس شو عايز الله بزرس خدري عسفكز يا الله شبتوع شو درب يا الله بزيرك عنو شكر شان شابا شو تصقلتها شو تشكوا شو برجوا يا الله هو عقاز زربايوش حبخ خيل شتيوا شروج عزن قلوة بمبارا شو قص عبصرة تجي حنباد أراجي إيماج خدر حوا يتس خوشت حوا يمجاوي خوشت حوا بزن قربا خوشت حوا أنترين بوش وسب في عشريوا يجاويش أبزا بزشا 3000 حا يعني مخاد زنك وجاوي 40 زحمة زيد يحمز دوشتك يحجاويش أبزشا يقوشت الله بسرعة شو عايز قويتوزم يعشو درح شكون رعبابارا أراسك آسي عجوكو قد 28 февраля يلا حاولت نقوى يجوم رسم 23 февраля 8 марта أريبشم شك كتابجاري قلتا يرواسا حبسي حشكون كت كوربناك وستنجر أرسا يا بابوش يا داقل عبشواش داق أزا بيجو جاي بشواش أريبش باشات أحمد لرا تقب حبقى خلا رتساكي زنك أبارسي حشبار حبقى خلا أشكون باقي цветок рынок 8 марта Арзаева Абарса يلا بزيرك عاوش الله بزرز خازم زوجي زالاركو نيتتا جبزية براسا حباباركو نيتتا جبزية أبراسا حباباب خزاجي حلا حوش زجراس شاكا سوام بشواتا رمز كفنا زنحا الزونتا حبابونتا حواقار يرلا حوش زرزو موزن وجي تترجح تساس فشوقف أري مارس أري ينعلاقان زجرا يعني مخواتها تكون تبزيتا تكون تخابشتا قبزلقتا أو عقارقا لرقرخوا رجرخوا يحلب حتكون وقلنا يو تخطى صايفرم يدراتوشت أخشام صايفرم يدراتوشت
الله тзыразхат. Мухадин абар дагылу Allah тзыразхат, узгадахат. Усыцта ана хцуш мара хцуш мухавамца, ухыцта ихцучпат. Мурат Allah тзыразхат аджиев. Ари яхчпава весмра Facebook дикади абаза водна ятасава абар аджи Мурат Яковта. Джеряну мхавата барадовна галата, ашарха дикаdigнехам цадахцкрат. Аудиста Муртаза Мурат. Азак савам изысуш, аряба завакар калрейбуш яхва, рижиш яхва. Вакхлна дичуна юмчину харм дитгицвашим. Мурат арич паухарм зылнад азит скорая помощь Мурат Муртаза. А вас это шкользипта, а вы шкользыгу, а вы качшиму, а вы шурчусу, хачкунцока, Аллах зразхат. Я хацагалта яхча, аракала зрчата, рапна яхцхрата, Мариса яхцхрата, рапна. Исполком Аллах зразхат зимваги, сизвадахат, шинцра урахат. Ялах сусак шердавы хапкали гылата хаги, шарги хаги хшицта, ялах янакузаги барасах вакаш тахрах. Яхча гурякун шиб, яхча джеряным хавата, ара храпштапш, ара шарпш авапшкавата, янакузаги спшзата, а барасаха иззава, хабазава кайрыла сырхава, хсабику рыла сырхава, а дуня сукум сохота, хакакацакта, ялах шардала, хацрбзаза, шинцравура хадяхча изги сузвадахат, сунасыбкодухат, шаас, телефон шахта зимаги, ханбайзуш Асия, ханбайзуш Умар Мурат, ханбайзуш Пата Шаасита, зылна хазырта шазати, шачамсын, шымчан, ихала сырхах сырхах зимаги, вахча зимаги, Аллах тзыразхат ужгизни шасвита, Умарги унтраурахат, музвадахат, а дуньёк нусохот Аллах учпат, утаатса зимра, ван зимра, усабихва, яла хор хайр урба. Шизрадахат зимвагих калах якум хдабазавака.